Merkredi le 26 avril 2023, enn plezir retrouv ou pou Biltin an Kreol. Anou get ansam bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki priorite so gouvernman res travay. Li ti ape koz azordi tanto dan lansman enn sports arena dan Plaine Verte. Lakour kasasion Belzik finn rezet lapel ansien prezidan BAI Dawood Rawat pou enn indemnizasion Leta morisien ziska 1 miliar dolar. Repiblik Moris ti fas a enn de bann pli bel indemnizasion so listwar. Pou konbat fleo ladrog, tou bann partener sosiete morisienn ek bann lezot pei larezion bizin marye pike. Se pledwari Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn lans azordi konferans lor abi bann sibstans ilisit. Ek deor, prezidan amerikin Joe Biden finn anonse yer ki li pou kandida pou prosenn eleksion prezidansiel an 2024. Madam, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki priorite so gouvernman res travay. Li dir ki plizier proze pou konplete disi enn an edmi ek kan pou ariv ler, popilasion pou fer so swa. Pravind Kumar Jugnauth ti ape intervenir azordi tanto dan Plaine Verte, dan poz premie pier bann travo konstriksion enn sports arena. Sa finn kout 151 milion roupi. Sef gouvernman finn apel a vizilans popilasion an seki konsern bann ki pe esey kre divizion. Anou ekout Premie Minis. Nou ena nou manda ki pou termine lafin lane prosenn, an novam. E ena tou kalite koze pe dir, mo profit sa lokazion la, parski ena tou kalite koze pe dir, me taler pou ena eleksion zeneral. An out pou ena eleksion zeneral. Mo tann enn lider enn parti politik pe dir, be akoz ena enn case devan Privy Council pou konteste nou eleksion, be lakoz sa pou ena eleksion zeneral. Be avan tou sa case la, be nou fini gagne sa case la isi, devan Lakour Siprem. Zot ki pe al devan. Zot ki pe fer lapel pe al devan Privy Council. Mo pa pou pronons mwa lor la, mo ena mo prop lopinion, me nou, nou pe deza travay, parski mo'nn dir ki nou bizin konsantre nou dan le travay, parski nou finn konn Covid. Nou finn konn enn sitiasion san presedan kot lekonomi, malerezman, kouma mo dir, inn azenou, ti azenou. Me bizin releve. Me pou releve, li pran letan. Li pa di zour o landime. E pou releve, ou bizin fer zefor, ou bizin fer sakrifis. Mo konn enn sel formil, mwa. Zefor, sakrifis, disiplinn, travay. Apre kouma nou dir, si Bondie, kouma dir, oule donn nou enn ti koudpous, be, biensir, nou dir, mersi, mersi Bondie. Se pourkwa o nivo di gouvernman, nou pe konsantre nou o nivo de travay ki nou res pou fer. Nou ena enn an edmi, nou pou kontigne, zot pou trouve ki kantite kiksoz nou pou akonplir. E lerla pou ariv enn moman kot nou pou bizin vinn divan ou, nou prezant nou bilan. Me pandan sa moman la, nou bizin, e mo dir sa parski mo met sertin dimoun an gard, parski mo kone ki mo pe koze, ena dimoun, zot inpasian. Zot pa kapav trouve ki nou ena ankor enn an edmi pou ale. Zot inpasian, zot le fer tou pou, kouma dir, bizin kre enn boulversman, bizin kre enn instabilite. E malerezman, ena, zot mem pe pans ki bizin met enn ti dife dan pei la kikpar, pou, kouma dir, lerla, kapav dir, be, bizin revolte. Be, mo krwar nou, nou enn pep ki ena enn sertenn matirite. Nou kone ki pou nou prop lintere, nou bizin ena lape, nou bizin ena larmoni. Sa ki fer stabilite enn pei. E se stabilite ki pou permet nou fer plis progre. E se pourkwa mo dir nou bizin vizilan. Tou dimoun, tou kominote konfondi, nou bizin vizilan, nou bizin fer de sort ki bann dimoun ki rod met dife, nou bizin kapav denons zot e nou bizin kapav anpes zot. Parski kan dan enn bato, si enn dimoun rod fer enn trou, dan enn parti bato la, be bato la, nou tou pou koule. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn par ayer anons konstriksion enn moniman ki pou komemor arive bann premie mizilman dan Moris. Nou pou revinn lor la dime. Mo ti ape koz sa enn kou dan tit, Lakour Kasasion Belzik finn rezet avek kou lapel Dawood Rawat pou enn indemnizasion Leta morisien ziska 1 miliar dolar. Sa linstans belz la finn kalifie bann mwayin ki ansien prezidan BAI finn prezante kouma iresevab. Repiblik Moris ti fas a enn de bann pli gro demann indemnizasion so listwar ek Lakour Kasasion Belzik finn rezet sa, parey kouma Tribinal de première instance francophone Bruxelles ti fer an 2018. Se trwaziem rever ki Dawood Rawat finn sibir divan enn tribinal lor sa demann la depi so notifikasion arbitraz an 2015. Dan lot parti laktialite, finn ena zordi ouvertir premie konferans lor abi bann sibstans ilisit pou bann pei Lafrik Lest ek Lwest Losean Indien. Enn konferans organize par biro Premie Minis ansam avek Komision Losean Indien. Pandan 3 zour, enn santenn reprezantan pou partaz zot bann lexperyans dan konba kont trafik ladrog ek esey trouv enn sinerzi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer ouvertir ofisiel sa konferans de pres la. Li finn pled pou enn apros kolaboratif. Li dir ki se responsabilite tou partner sosiete ki zot zwenn zot lafors pou sa konba la. Sef gouvernman dir osi ki bann lider politik bizin ena volonte angaz zot pou fini bann soufrans ki lie a ladrog. Pou premie fwa, enn dizenn nasion pe retrouv zot ansam pou diskit lor trafik ladrog dan sa parti lemond la. Enn rezion ki depi 2015 finn trouv marse ilisit ogmante ek diversifie. Zordi nou nepli koz zis leroinn, me osi ladrog sintetik, kanabis, kokainn. Sa zonn la, li kalifie kouma larout di Sid par Lorganizasion Nasion Zini kont ladrog ek krim. Li relie bann rezion akot prodwir bann prodwi narkotik a nou bann pei. Pou fer fas a sa trafik ki depas bann frontier la e ki afekte direkteman bann popilasion lokal, Moris, an kolaborasion avek Komision Losean Indien, pe milit pou enn repons kolektiv. The illicit drug business transcends boundaries. It knows no borders or rules. No single country can counter this menace on its own. Regional organizations are increasingly being called upon to play a prominent role in dealing with the drug issue. Confronting the drug problem requires not only willingness and determination, but also an open mind. Our efforts need to address demand and supply reduction, as well as rehabilitation and treatment of drug addicts. I recognize that it is easier said than done. This is why I believe that to deal effectively with the drug issue, each one of us has a role to play, from government officials to law enforcement agencies, from health personnel to NGOs and the public at large. As Prime Minister, I am committed to eradicating the menace of drugs, and I will ensure that the right policies are formulated and that the appropriate strategies are implemented. It is, in fact, first and foremost, the responsibility of political leaders to crack down on dealers and disrupt the supply of illicit drugs. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn invit bann partisipan devlop enn rezo pou partaz bann ransegnman. I hope that this workshop will provide an opportunity for participants to discuss and assess the drug situation in each of their respective countries in terms of trafficking and dependence. Common problems require common solutions. This is why this workshop should develop necessary frameworks and strategies for coordinated response to the drug scourge. Premie Minis finn egalman emet le swe ki sa forum konsiltatif la, li fer a enn interval regilie, sirtou ki li dir ki rapor mondial 2022 lor ladrog dir ki Lafrik pou ankor plis expoze a trafik ladrog disi 2030. Ek minis Zafer Etranzer, Alan Ganoo, dir ki li bien atantif a bann deliberasion sa konferans la, ankor plis parski Moris pou prezid Konsey Ministeriel COI lot mwa. Pou osi fer trwaziem konferans rezional lor sekirite maritim kot nou sa lane la, Sekreter Zeneral COI, Vêlayoudom Marimoutou, finn li pled pou enn dispozitif sirveyans transversal dan ler kouma dan lamer. Rapor mondial 2022 lor bann ladrog fer ant ot eta de progresion trafik ladrog atraver lemond. Sa trafik la zener apepre 400 miliar dolar par an, dapre Fon Moneter Internasional, setadir lekivalan PIB Lafrik di Sid. Bann pei Lafrik de Lest ek Lwest Losean Indien, zot deplizanpli sible par bann trafikan ki profit d'enn mank d'enn sistem de sirveyans ki konserte ek komin. Il y a là une lacune dans le dispositif que doit pouvoir combler l'architecture régionale de sécurité maritime en permettant d'avoir une approche holistique, interministérielle et pluridisciplinaire pour répondre efficacement à ces défis sécuritaires croissants, mouvants, adaptables et réactifs. Pou kontre sa rezo mondial ki interkonekte ek infiltre, minis Zafer Etranzer evok posibilite enn platform rezional pou bann lanket ek bann pourswit. I am pleased to announce that under our chairmanship of the IOC, Mo ena plezir anonse ki sou nou prezidans COI, Moris pou akey egalman trwaziem konferans ministeryel lor sekirite maritim disi lafin lane. Sa pou permet nou diskit, ant ot, letablisman enn platform rezional danket e de pourswit ki pou aport bann solision, ki pou aport bann repons zidisier a lakriminalite maritim transnasional, ikonpri trafik de drog. Sa trwa zour lesanz la pou permet a bann reprezantan bann otorite, lasante, program reabilitasion ek bann ONG mie arm zot pou lit kont fleo ladrog. Madam, misie, lot parti laktialite apre enn poz pib. Twa ki pe get mwa, get mo zistwar. Mo ti pe rantre depi enn fet, tou zoli. Enn ti mama sa. Enn polisie aprose. Bonswar misie, kontrol de routinn. Mo dir korek, mo al trankil, pena loder nanye. Ep! Misie, desann silvouple. Ala dife! Polisie la dir mwa bizin fer enn tes obzervasion. Li fer mwa marse. Pa fouti tini. Misie, mo soupsone ki ou sou lefe ladrog. Ou bizin fer enn tes saliv. Mo trouv enn lot polisie koste avek enn kit tes saliv. Li frot lor mo lalang ek li teste. Misie, ou tes pozitif. Nou bizin amenn ou lopital pou enn esantiyon disan. Ase! Apre lopital, amenn mwa stasion lapolis. Pe gard mwa pou degriz mwa. Mo trouv siklonn pe leve. Tina kit mwa, lakaz fire, boulo out. Mo retrouv mwa lor koltar, tousel. Sofer ki droge, avek nouvo lalwa, to pa sape. Ou ki toultan pe rod zis seki meyer, be ou pou toultan swazir Mister Meat. Parski si ou pe rod enn bon bef pou fer enn ladob, enn burger ou enn maxi burger pou met dan ou dipin, oubien enn bon bef ase pou ou minwi, be Mister Meat! Enn lanvi enn bon stek, griyad agno, enn kari mouton, Mister Meat! Ah, oubien si ou anvi enn bon Angus burger, Wagyu burger ou enn maxi mutton burger, be wi! Mister Meat, li ena tou ek li touzour la pou ofer ou zis seki meyer. Home. Home. Inspirez, expirez. Avec le SPM Home Loan, quel que soit votre projet de logement, vos mensualités seront plus légères pendant 35 ans. En plus de nombreux autres avantages, plus votre délai de remboursement est long, moins vos mensualités seront élevées. Recevez également jusqu'à 500 000 roupies de subvention sur votre projet résidentiel sous le Government Home Loan Payment Scheme. Et ne payez aucun frais d'enregistrement si vous refinancez un prêt logement existant. SBM Home Loan, l'esprit tranquille pour beaucoup plus longtemps. Visitez le stand de l'SBM au Salon de la Maison du 26 au 30 avril au SVICC à Pailles et bénéficiez de 50 % de discount sur les frais de dossier. Contactez-nous dès aujourd'hui pour plus de détails. Offre soumise à conditions. La SBM opère sous licence de la BOM. Pou ena rasanbleman Lalians Morisien le 1er me dan Vacoas, se seki finn anonse azordi dan enn konferans de pres. Bann manb kat parti Lalians Morisien finn zwenn lapres pou komant sa rasanbleman la ki pou ena pou premie fwa apre de bann ane pandemi Covid-19, savedir 2020 ziska 2022. Bann intervenan finn osi koz lor laktialite politik ek zot finn bien kritik anver sertin bann parti lopozision ki napa pou fer rasanbleman sa lane la. Joe Lesjongard dir ki Parti Travayis finn fini gagn fe ver depi le 12 avril dernie, depi minisipalite Port-Louis pou organiz so rasanbleman. Kont randi. Rasanble, nou avanse. Se tem ki Lalians Morisien finn swazir pou so miting 1er me ki pou fer dan Vacoas. Joe Lesjongard finn koz lor bann mezir ki gouvernman finn pran pou soutenir, selon li, popilasion ek osi bann vilnerab dan bann moman difisil, par exanp, bann plan ded finansier ki gouvernman ti amene pou bann travayer ek popilasion pandan Covid-19. Le 1er me, li donn nou lokazion, tou le parti de Lalians mobiliz nou bann dimoun, bann respons ki nou'nn gagne dan le 20 sirkonskripsion, li a la satisfaksion de bann parti ki pe prepare, e nou sir ki nou pou ena enn lafoul dign d'enn rasanbleman. Prezidan MSM finn egalman komant levantiel alians Parti Travayis, MMM, PMSD. Lalians Ramgoolam, Bérenger e Duval. Zot bann partizan, malerezman, pa retrouv zot dan sa lalians la. Pou sa lalians la, se pa program ki inportan. Se ki pozision sakenn pou okipe dan sa lalians la. Bérenger, enn tan, li ti kwinse ant Ramgoolam ek Bodha, li'nn pran Bodha, li'nn met dan enn kwin. Zordi, Ramgoolam, li kwinse ant Bérenger ek Duval. E nou'nn trouve ofil di tan, depi ki'nn anons sa lalians la, kouma bann partizan pe elwagn zot de sa lalians la e sertin pe kit bato pe ale. Zot ti fer demann pou fer zot miting. Le Parti Travayis sa. E depi le 12 avril, laminisipalite inn fini reponn zot pou dir zot, zot kapav organiz zot miting. E Ramgoolam, li vinn dan so konferans de pres lindi, li vinn dir ki le 1er me inn denatire, le 1er me se enn tamasa. Li dir tousala la. Si vremem sete leka, be kifer to parti inn soumet reket pou fer miting a laminisipalite de Vacoas ek a laminisipalite de Port-Louis? Si to krwar ladan, be to pa ti bizin fer sa demann la. Toolsiraj Benidin, Tania Diol ek Mugesh Veerabhadran, zot osi zot finn koz dan mem sans. Zot inn presize ki rasanbleman le 1er me, se enn mwayin pou rekonet kontribision klas travayer ek osi konba ki bann la finn fer pandan plizier bann ane. Tenir enn miting, enn rasanbleman ou enn lamars, ninport kwa, le 1er me, sa se enn gran evennman. Ki li MMM, ki li Travayis, zot ti bizin rekonet e trouv enn mwayin pou organiz kelke soz, me zot dan linkapasite. Ena osi nou trouve ti pe rod sem inpe lapagay, pe rod dir koumadir ena bann problem ant le ML e le MSM, me zame. Toultan nou mars ansam. Nou bizin mobilize pou le 1er me, kamarad, madam, travayer. Parski se kanmem Lalians Morisien ki'nn alonz le konze de maternite pou bann madam travayer. Dezieman, la se Lalians Morisien ki lane prosenn pe al inplimant bann sibsid pou bann lekol, bann gardri, pou ki bann madam travayer kapav al travay an tout serenite. Nou atann zot le 1er me, e sirtou bann madam travayer, nou ena ankor boukou konba pou fer. Dan sa platform la, ena de sindikalis ki la, sa bann parti politik, ou'nn trouv zot amenn enn sindikalis? Pena. Kifer? Zot inn fini koup bann avek laklas travayer. Sa fason ki zot inn tret sa 1er me la, sa lane la, Se enn laont. Enn laont pou bann parti politik ki finn ne dan laklas travayer. Mo fer enn lapel a bann kamarad militan, kontign zot konba, swiv nou dan sa 1er me la, nou sir nou pou fer enn gran lafoul. Dan kad Fet Travay, bann lider Lalians Morisien pou partisip a enn seri depo de zerb le 30 avril prosin, ki pou koumanse dan Samadhi Feu Sir Anerood Jugnauth dan Pamplemousses. Dan Lamerik, Prezidan Joe Biden finn anonse yer ki li pou repoz kandida pou prosenn eleksion prezidansiel an 2024. Pou toutswit, bann nouvel letan, enn avi gro lapli an viger lor Moris ziska 10 er zordi aswar. Pou ena niaz ek osi lapli ek loraz aswar, tar aswar, letan pou korek inpe. Dime gramatin, letan pou mi kouver avek bann lapli dan lest. Dime tanto, letan pou korek. Soley pou leve dime gramatin, 6 er 24. Otan donk pou laktialite an kreol an 20 minit. Mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion. Bonn sware avek MBC.